Eg var um 13 ár, tá eingilskmenn komu her. Í apríl mánað í 40. Danmark bleiv hersett og so av týskarunum, og eingilskmenninir skundaðu sær til at herseta Føroyar bara tríggjar dagar aftan á, at hann var hersetta. Hatta vita tit alt um. Og her rapraðu fleiri hundrað soldátar marsjerandi upp á land her. Tað var mest sum eingin kai á Toftum tá, tað var bara ein stumpur her. Og alt hetta kom og fordoblaði fólkatalið næstan, og tá var tað, ella næstan av ungum monnum, tí tað var so nógv minni fólk á Toftum tá enn tað er í dag. Tað var ein ordiligur umveltningur. Og skip fóru, eingi skip fóru at sigla aftur og fram her, krígsskip við nógvari ferð. So blivu tangar bygdir inni í Søldarfirði, har fingu tey sína olju til alla ta siglingina, hesi krígsskipini, destroyarar og kryssarar, tað var ymisk sløg, og armeraðir trolarar. Tað var nokk so nógvur trafikkur her, forbí Toftir, tey árini. Eg kom at fáa nógvar vinir millum eingilskmenninar. Eg var ikki farin úr skúlanum tá, eg var 13 ár. Fyrst undir krígnum. Tá rann skjótt saman. Vit vóru eitt sindur bangnir fyri krígsmonnum tá, at begynna við, men skjótt blivu teir, fingu vinir her ímillum okkum, serliga okkum ungu, sum blandaðu okkum upp í teir. Og eg, míni fyrstu krónur havi eg tjent hjá eingilskmonnum. Hjálpti við at bera. Tað mátti berast, tí kaivegurin var ikki komin, alt sum kom upp á land her á Toftum, tað mátti berast niðan til okkurt privat hús, sum teir, tí barakkirnar vóru ikki komnar fyrst úr krígnum. Teir búðu í privathúsunum, missiónshús hjá kjallaranum, og fleiri hús blivu leigað her, for eksempel her, mitt niðri her, og tað bleiv ein sovorðin kaffistova, sum seldi øl og sjokulátu og sigarettir, og har sótu teir og sungu. Teir drukku so nógv te, ikki kaffi. Tað vandu teir seg til eftir hondini, tí vit drukku kaffi. Men eingilskmenninir vóru tiltiknir við sítt tebrúk, tí teir ráddu yvir stórum parti av teplantarínum í verðini tey ár. Hevði leigað hana, og har sigldi pápi mín við annanhvønn túr, og mammubeiggi mín, Ingvard Jakobsen, hann gjørdi. Men pápi var ikki við tann túrin, men so ein túr, tá var á veg til Íslands at keypa fisk, flyta niður. Tá kom ein týskur brúgvari. Teir manglaðu ein hálvur fjórðingur úr landi í Íslandi. Og teir blivu skotnir. For eksempel ein maður, ein glyvramaður, hann stóð í stýrhúsinum, og hann bleiv skotin til deyðis í stýrhúsinum. Og ein ungur hvalvíkingur, sum var annars besti maður, sum eg kenni, eg minnist gott, hann bleiv raktur í búkin. Tað vóru bara ein sjey, átta mans við slubbinum tá. Ein var skotin til deyðis, sum sagt, í stýrinum, og hinir komu í bátin, og skipið sank. Men hesin her ungi maðurin í Hvalvík, hann var raktur so meint í búkin, hann doyði millum hinar í bátinum. Men teir blivu so upptiknir livandi, hinir. Hatta var nøkur tildreg undir krígnum. Men tað bleiv nógv, nógv syndarliga historia, tí hava tit hoyrt tað? Tað doyðu prosentvís meira á sjónum av føroyingum enn hjá teimum krígsføroyingum. Tí føroyingar høvdu so nógv við sjógvin at gera. Prosentvís doyðu so nógvir føroyingar undir krígnum av krígssárunum, at tað var meir prosentvís enn at krígsføroyingar. Tú arbeiddi hjá hermonnum, nei, hjá ensku hermonnum? Ja, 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 tað var bara ungdómsarbeiði, nakrar fáar krónur sum, men vit fornøya, vit ungdómur fornøyaðu okkum gott ímillum eingilskmenn. Eg kann líka nevna, vit høvdu nóg illa sæð livandi ljósbíligt tá. Bara onkran svarthvítan gomlan apparat, tey máttu venda, elektrisitet var ikki komið her. Men so komu eingilskmenninir við meir moderna og greiðum, og vit sluppu ikki inn, tá tað bleiv víst. Kikkaðu gjøgnum lyklar og sovorðið fyri at síggja hetta fantastiska livandi bílið. Men so var interessan so mikið stór, at eingilskmenninir her á Toftum, teir fingu eina orning, sum vit kalla tað fyri pigggerðiskvøld. Altso, eina ferð um vikuna til bygdarfólkið her. Sami filmur, tað kom ein nýggjur filmur frá Onglandi, men sum aðru hvørja viku ella sovorðið. Og eitt kvøld bleiv gjørt til okkum føroyingar. Og tá fór fólkið sperrandi úr arbeiðinum í hag og bø, tá tað var pigggerðiskvøld. Stendur so og fotograferar, man nakkar. Ja, ja.